I
mis siin lõual nüüd on, nüüd on mingi sodik. kus. Paneme. Tee ilusaks. Tee ilusamaks. Kas see on muidu meessoost või naissoost? Ma ei tea. See on inimene. Oi. Jätate siia, siis ma sodin ta ära. Sa võid ju lahkuda. Vaat ei lahku, näed. Mulle meeldib sodida. Tead ju küll mind. Kuhu ma lahkun, ma ei ole lahkusuline. Noh. Näe küll. Aitab vist või. Mida publik arvab? Vaata, kui muidu vilistatakse välja, tead.